Basisane madoda baphakame bavavwe. Basisane kaloku sibakhawule. Nibembese ingubo nibaxoye umthika nibanike ithoba. Bambelelani ngoma ningabadlali indlala ibingamanqile ngoma. Amathanda unquthu lwengoma okwalungale kwaba. Imvume bezintshiloza zindyondya. Kutsho kuthile kuthothe kungqungqe kungqumshela intaba eqha neyabhukazana. Kufaka njani na kunamadoda Zambi jojeli nenjojelikazi singayolelanga Ya winamlela sathu isithonga Wamanga lumtu waingamalala Aspelela, shot to speak, aspelela Aspelela, aspelela Aspelela, you must see it, aspelela Manos, aspelela